Pa nosi vazelin. O, Padir, čusta ti jebim si glup, pa ti ovo izgleda kao vazelina, evo ti vidi glupče, ovo je karta, kao što možda vidiš, evo tu je muđin zamak, tu će da idemo. Tu će da drkamo, jel da? Zajebi da me prekidaš, ću ti udarim. Dobre, iće da drkamo. Da, najverovatnije hoćemo. Ajde, čekaj, si imam malo jako. Ti si bolestan, majku ti jebem. Lele, koji ti kuža sve si ubalavio si, gdje beto ubalavio si muđin zamak. A dobro, nema veze, možemo i bez kartu. Zajebi da se kućiš. Ozbiljno ti kažem, nisam drkao već 15 minuta, nije mi dorovata me panika. Pustite me napane, molim vas, pustite. Bobe debilo, aj mi dodaj vazelin. Žao mi je, Patriče, pojeli smo ga. Kurec Bobe smrede, kako sad ja da drkam sa ovaj ovdje majoneza? Ma jedi govna bre. Šta radite tu, stopa sjebe? Jebe masne, što mi beš ovdje radimo? A, boli nas kut. Ja uvijek trebam karanje se tetamarom. Šta imaš bre? Karanje. Ti ga čute Beljko, ovo više nije gej. Ja, idite si više kući, molim vas, pizama materina pedeska. Ovo jedeš govna. Stare, da nadate nogama da ti guramo prstiće. Darlingu, taman da te pipkamo. Evo, poneli smo i porničet, gledamo zajedno.